Alors c'est une joie d'être ici ce matin avec vous tous. Il pastore Rampello ha parlato un po' della nostra città di Palermo Le pasteur Rampello a un peu parlé de notre ville de Palerme e del nostro lavoro che facciamo da più di 12 anni. et de notre travail que nous faisons depuis 12 ans. Il Signore ci ha dato di vedere molte cose straordinarie. Le Seigneur nous a donné de voir pas mal de choses extraordinaires. Abbiamo avuto una bella conferenza con il pastore Rampello nel mese di novembre. Nous avons eu une très belle conférence avec le pasteur Rampello au mois de novembre. In quell'occasione il Signore ci ha parlato moltissimo. Et à cette occasion, le Seigneur nous a parlé énormément. E abbiamo visto come il Signore sta facendo qualcosa di nuovo in questo tempo. Et nous avons vu comment le Seigneur est occupé à faire quelque chose de nouveau dans ces derniers temps. E noi stiamo dichiarando che viene qualcosa di nuovo. Et nous déclarons que quelque chose de nouveau arrive. E davvero è una cosa straordinaria per noi in questo giorno. C'est une chose extraordinaire pour nous dans ce jour. Veramente pensare che c'è qualcosa di nuovo per noi. De penser qu'il y a une chose nouvelle pour nous. E questa mattina vogliamo alzare le nostre mani e dire c'è qualcosa di nuovo per Ce noi. matin, on veut lever les mains et dire qu'il y a quelque chose de nouveau pour nous. Dio sta facendo cose nuove per noi. Dieu fait des nouvelles choses pour nous. La guerra è grande, La guerre est grande, ma la vittoria è ancora più grande. mais la victoire est encore plus grande. C'è una grande battaglia nel mondo Il y a spirituale. une grande bataille dans le monde spirituel. C'è una grande vittoria che sta arrivando nelle nostre Il y vite a une grande victoire qui arrive dans nos vies. e anche nelle nostre Et generazioni. aussi pour notre génération. E noi pensiamo che questo tempo Et nous pensons que ce temps è un tempo profetico. est un temps prophétique. Dio sta parlando a ciascuno di noi Dieu parle à chacun d'entre nous per cambiare la storia, pour changer l'histoire, per cambiare anche la storia della Chiesa. pour changer l'histoire de l'Église. Dio sta facendo qualcosa di nuovo Dieu fait quelque chose de nouveau e anche qualcosa di et grande, quelque chose de grand, qualcosa che non si è mai visto prima. quelque chose qu'on n'a jamais vu avant. C'è una parola nel mio cuore in questo tempo Il y a une parole dans mon cœur en ce temps che dice la gloria della seconda casa qui dit que la gloire de la deuxième maison sarà più grande della prima. sera plus grande que la première. E noi stiamo vivendo la seconda Et gloria. nous vivons la seconde E gloire. per questo motivo in questo tempo Et pour ce motif, dans ce temps, c'è una grande battaglia nei il cieli. y a une grande bataille dans les cieux. Gli angeli del Signore sono dappertutto, in Les anges du movimento. Seigneur sont partout en mouvement. C'è una grande battaglia nel mondo Il y a spirituale une grande bataille dans le monde spirituel. e noi siamo pronti Et nous sommes prêts per afferrare la guerra pour aller au combat. e dire la battaglia appartiene al Et Signore dire que cette bataille appartient e la au vittoria è Seigneur. nostra nel Et la nome di victoire est Gesù. à nous. Amen. Au nom de Jésus. Noi siamo pronti per questo. Nous sommes prêts pour cela. Siamo dentro questa guerra, Nous sommes dans ce combat. ma siamo dentro questa grande Et vittoria. nous sommes dans la grande victoire aussi. L'unzione del Signore è stata grande ieri Hier, l'onction a été grande. attraverso il profeta Brian. Au travers du prophète Brian. La parola di Dio è venuta sopra di noi in un modo speciale. La parole de Dieu est venue sur nous d'une manière spéciale. Io penso che questa unzione crescerà in questi Et giorni, je pense que cette onction va augmenter dans ces jours. ma Dio ha delle cose speciali da dirci. Mais Dieu a des choses spéciales à nous communiquer. Il Signore ci ha chiamato quando noi non eravamo niente, Le Seigneur nous a appelés quand nous n'étions rien. niente, Rien du tout. ma Lui ci ha Et scelti, lui nous a choisis. è Lui che ci ha messo in una Il posizione. nous a mis dans la position. E questa posizione è una Yes. posizione di gloria. Cette position est une position de gloire. La gloria sta scendendo nella nostra vita. La gloire descend dans nos vies. Abbiamo un'idea nella nostra mente, nel nostro cuore. Nous avons une idée dans nos pensées, dans notre cœur. Vogliamo vedere la gloria di Dio in questa Et generazione. nous voulons voir la gloire de Dieu dans cette génération. Questa nostra generazione è una generazione particolare. Et c'est une génération particulière. Noi oggi siamo tutti leader e pastori. Aujourd'hui, on est tous des leaders et des pasteurs. E per questo motivo abbiamo bisogno di sapere questo, che questa Et generazione pour ce motif, on a besoin de savoir que cette génération è una generazione est particolare. une génération particulière. Per questo motivo Et pour ce motif, gli uomini e le donne di Dio les hommes et les femmes de Dieu devono essere particolari, doivent être aussi particuliers. devono avere qualcosa di Ils particolare. doivent avoir quelque chose de particulier. Noi non possiamo essere normali, On ne peut pas être des gens normaux. abbiamo bisogno di essere molto On a particolari. besoin d'être très particulier. Per questo motivo in questa Pentecoste Pour 2013 cette raison, pour la Pentecôte 2013, abbiamo bisogno di chiedere a Dio, nous avons besoin de demander à Dieu, Signore, dai a tutti noi Seigneur, donne-nous à nous tous qualcosa di particolare, une chose de particulier, di unico, unique, che non si è mai visto prima. qu'on n'a jamais vu avant. Abbiamo bisogno di avere On a besoin d'avoir
qualcosa di speciale quelque chose de spécial che mai si è visto qu'on prima. n'a jamais vu avant. Abbiamo una sfida davanti a Nous noi, avons un défi devant nous, una generazione difficile une génération qui est e difficile abbiamo bisogno et nous avons besoin di qualcosa di de grande quelque chose de che grand non si è mai visto qu'on prima. n'a jamais vu avant. Nella Bibbia c'è un bellissimo versetto che mi piace tanto ricordare. Il y a un verset qui me plaît dans la Bible et j'aime bien me souvenir de ça. Le cose che occhio non ha visto Les choses que tout œil n'a pas e vues, che orecchio non ha mai que udito. toute oreille n'a jamais entendu. Sono queste le cose che ho preparato per C'est cela voi. que j'ai préparé pour vous. Sono queste le cose che ho C'est ça que j'ai preparato per voi. préparé pour vous. E la Chiesa oggi deve avere questo cuore aperto Et aujourd'hui, l'Église a besoin d'avoir son cœur ouvert per sentire Dio. pour entendre Dieu. Che cosa Dio sta dicendo alla Chiesa di oggi? Qu'est-ce que Dieu dit à l'Église d'aujourd'hui? Dio oggi dice: Dieu dit aujourd'hui ogni pastore, à chaque pasteur, ogni ministro à chaque ministre, si deve preparare il faut te préparer per cose che non si sono mai viste, pour des choses que tu n'as jamais vues, per cose che non si sono mai pour des sentite, choses que tu n'as jamais perché entendues. queste sono le cose che Dio sta per Parce que c'est fare. ça que Dieu va faire maintenant. Queste sono le cose che Dio farà in questa C'est les generazione. choses que Dieu va faire dans cette Io penso génération. tante volte, Je pense ça souvent. Signore, io sono nato in questa Seigneur, generazione. je suis né dans cette génération. È difficile per molti versi, C'est difficile. però io ti Et ringrazio moi, je te remercie. perché io vedrò, Parce que moi, je vais io voir. sono dentro la Je suis generazione dans la génération. che vedrà cose Et je verrai straordinarie des choses che non si extraordinaires sono mai viste qu'on prima n'a jamais d'ora. vues avant. E noi stiamo dichiarando questo per Nous l'Italia déclarons ça pour l'Italie. e dichiariamo questo per l'Europa Nous déclarons cela pour l'Europe, e noi dichiariamo questo per le nostre terre, per le nostre pour nos nazioni, terres et pour nos nations. perché Dio sta facendo qualcosa di Parce que Dieu straordinario. fait quelque chose d'extraordinaire. Allora questa mattina Alors ce matin, io vorrei chiedere a tutti voi je vais demander à chacun d'entre di vous prepararci per qualcosa di de se straordinario. préparer pour une chose extraordinaire. Amen. Oggi è un giorno straordinario. Aujourd'hui, c'est un jour extraordinaire. Alza la tua mano, dillo insieme Lève ta a me. main et dis-le au Seigneur. Oggi Aujourd'hui, è un giorno c'est un straordinario. jour extraordinaire. Un'altra volta, Encore oggi une fois, aujourd'hui, è un giorno c'est un jour straordinario. extraordinaire. Alza la tua mano, dici Lève insieme ta a me. main et Oggi, dis-le. Aujourd'hui, oggi è un giorno c'est un jour straordinario. extraordinaire. Questo è il giorno C'est che un Dio jour ha que fatto Dieu a fait. e noi ci vogliamo On veut rallegrare se réjouir nella sua en sa presenza, présence. perché oggi Parce qu'aujourd'hui, è un giorno straordinario c'est un per le jour nostre vite. extraordinaire pour notre vie. Amen. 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 E noi siamo qui per Et determinare nous sommes ici pour déterminer il cambiamento della nostra storia. le changement de notre histoire. Abbiamo bisogno di qualcosa di On a particolare. besoin de quelque chose de particulier. E io stavo pregando Dio in questi Et ces giorni jours-ci, je priais Dieu. e stavo dicendo al Signore, Signore, noi abbiamo bisogno di qualcosa di Et je particolare, disais au Seigneur, on a besoin d'une chose particulière. qualcosa di diverso, Quelque chose qui est différent. qualcosa di grande, Quelque straordinariamente chose qui est grande. grand, extraordinairement grand. E c'è una parola che è venuta nel mio Et il y a cuore, une parole qui est venue dans mon cœur. è la parola che si trova nel libro dell'Esodo, Et on peut trouver ça dans le livre d'Exode, capitolo 35. au chapitre 35. Esodo, capitolo 35. Gloria a Dios. Alleluia. Esodo 35, verso 30. Exode, Verso 35, da 30 a 35. Exode 35, au verset 35, au verset 30 à 35. Amen. Amen. Moïse dit aux Israélites, regardez, le Seigneur a appelé par son nom Betsalel, fils d'Uri, fils de Our, de la tribu de Juda. Il a rempli du souffle de Dieu, de sagesse, d'intelligence et de connaissance pour toutes sortes de travaux, pour concevoir des ouvrages, pour travailler l'or, l'argent et le bronze, pour graver les pierres à enchâsser, pour tailler le bois et pour faire toutes sortes de travaux d'artisanat. Il lui a aussi accordé le don d'enseigner, de même qu'à Aholiab, fils d'Aïsamak, fils de la tribu de Dan. Il les a remplis d'habileté pour faire toutes sortes de travaux, de sculpture et d'artisanat, pour border et tisser la pourpre violette et rouge, l'écarlate, le lin qui est fin, pour faire toutes sortes de travaux et concevoir des ouvrages. Amen. Amen. Allora,
La parola di Dio ci dice che Mosè La parole nous dit que Moïse aveva bisogno di costruire un tabernacolo per il Signore. avait besoin de construire un tabernacle pour le Seigneur. Era arrivato il momento di una costruzione. Et donc le moment de la construction était Si arrivé. doveva costruire il tabernacolo. Il fallait bâtir le tabernacle. Mosè aveva le idee chiare di come doveva essere questo tabernacolo. Moïse avait les idées très claires pour la construction du tabernacle, Perché Dio gli aveva detto tutto quello che doveva essere fatto parce que Dieu lui avait dit tout ce qu'il devait faire e come doveva essere et fatto. comment il fallait le faire. Però c'era qualcosa Mais il y avait quelque chose che aveva bisogno dont il avait besoin. di una abilitazione. Il avait besoin d'une habilitation Un'abilitazione per fare questo tipo di lavoro. afin de faire ce genre de travaux. E una delle prime cose che fece Mosè, Et une des premières choses qu'a fait Moïse, lui raccolse tutte le donazioni, le offerte il a pris tous les dons, toutes les offrandes, e tutto il popolo donò per la costruzione et del tout le peuple a tabernacolo. donné pour la construction du tabernacle. Dopo di questo Et après cela, si doveva mettere in opera tutto. et donc il fallait tout mettre en œuvre. E dice la parola di Dio Et la parole de Dieu dit che Mosè disse ai figli di que Israele: Moïse dit aux fils d'Israël, vedete. voyez. E questa parola vedete Et cette parole, voyez, è la nostra parola per noi oggi. c'est la parole pour nous aujourd'hui. Vedete. Voyez. Abbiamo bisogno di cominciare a vedere qualcosa On a besoin de commencer à voir che quelque non si chose è mai visto prima d'ora, qu'on n'a jamais vu avant. che è una cosa diversa. C'est une chose différente. Mosè disse ai figli di Israele: Et Moïse a dit aux fils d'Israël, vedete. regardez, Che voyez. cosa dobbiamo vedere? Et qu'est-ce qu'on doit voir? Noi siamo pronti per costruire, Nous sommes prêts à construire. noi abbiamo le offerte, Nous avons les offertes, noi les abbiamo offrandes. il materiale, Nous avons le matériel. ma c'è qualcosa che dobbiamo vedere. Mais on doit voir quelque chose. Che cosa dobbiamo vedere? Qu'est-ce qu'il faut voir? La parola di Dio ci La dice parole de Dieu nous dit che quello che Mosè voleva dire al que popolo ce que Moïse voulait dire au peuple, è che l'Eterno et que l'Éternel stava chiamando per nome appelait nom à nom, alcune persone. il appelait certaines personnes. Una persona si chiamava Betzalel Une personne s'appelait Betsalel, e questa persona et cette personne era una persona particolare, était très particulière. era una persona diversa da tutti gli altri. Elle était différente des autres. Perché era diversa? Et pourquoi? Perché era ripieno dello Spirito di Parce qu'elle était Dio, remplie de l'Esprit de Dieu. era uno spirito di C'était sapienza, un esprit de sagesse, di intelligenza, d'intelligence, di et conoscenza de connaissance, e di ogni abilità. et de toute habilité. L'altra persona che fu chiamata, L'autre personne qu'il a appelée, l'altra persona si chiamava Oliab. il s'appelait Aholiab. E questo Oliab, Et lui anche lui, aussi, era diverso dagli il altri. était différent des autres. Quest'uomo era pieno di sapienza, Cet homme était rempli de sagesse, intelligenza, d'intelligence, di de conoscenza connaissance e di ogni abilità. et de toutes sortes d'habilitation. Mosè disse al popolo: Moïse dit au peuple, vedete, regardez, voyez, vedete la prima persona, voyez cette première personne, Betzalel, Betsalel, la seconda et la persona, seconde, Oliab, Aholiab, due persone diverse, deux personnes différentes due persone et particolari. deux personnes particulières. Per quale motivo erano particolari? Pourquoi elles étaient particulières? La Bibbia dice che lo Spirito di Dio, La Bible dit que l'Esprit de Dieu, che lo Spirito dell'Eterno que l'Esprit de l'Éternel era sopra di loro, était sur ces personnes. ed erano delle persone Et particolari. elles étaient particulières. Questo oggi ci dice qualcosa di fantastico, di Et ça, pour nous, c'est importante. une chose qui est fantastique. Noi possiamo avere tutto, On peut tout avoir, possiamo avere qualsiasi cosa che ci serve, on peut avoir tout ce dont on a besoin. ma abbiamo bisogno in questa Et pour generazione cette génération, on a besoin di una forte presenza dello Spirito Santo d'une nelle forte nostre vite, présence du Saint-Esprit, di uomini e donne particolari, d'hommes et de femmes qui sont particuliers. alcune persone che escono fuori dagli schemi, Les personnes qui sortent en dehors de ce qu'on voit habituellement, che escono fuori dalle tradizioni qui sont hors de la tradition e che aprono il loro cuore et qui ouvrent leur cœur all'ascolto dello Spirito di pour Dio. écouter l'Esprit de Dieu. E questi uomini, questi due Ces uomini, deux hommes, erano due uomini particolari. étaient deux hommes particuliers. Dice la Bibbia che avevano sopra di loro Et la Bible dit qu'ils avaient sur eux una forte presenza dello Spirito une Santo. forte présence du Saint-Esprit. Una forte presenza dello Spirito Une Santo. forte présence du Saint-Esprit. In questa Pentecoste 2013, Dans cette Pentecôte 2013, quello che noi vogliamo dichiarare un'altra on volta: va déclarer encore une fois, vieni Spirito Santo viens nelle nostre Saint-Esprit vite.
dans notre vie. Vieni un'altra volta Viens sopra encore di une noi. fois sur nous. Vieni sopra di noi Viens un'altra encore une volta. fois sur nous. Fai quello, Fais quello che noi non sappiamo fare, ce que nous ne savons pas ma faire. che tu sai Et que fare. toi, tu sais faire. E Mosè disse, vedete, Moïse a dit, regardez, guardate, regardez. sono due uomini Il y a deux hommes là. che sono particolari tra tutto il Ils popolo. sont différents d'entre tout le peuple. Questi due Et ces uomini deux hommes, hanno lo spirito di Dio sopra di loro, ils ont l'esprit de Dieu sur eux. e spirito di sapienza, Esprit de sagesse, di intelligenza, d'intelligence, di et de conoscenza connaissance, e di abilità. et d'habilitation. A me piace la parola abilità, J'aime bien cette parole qui perché est habilitation. abilità è un sinonimo della Parce que cela, unzione. c'est un synonyme de l'onction. Che cos'è l'unzione? Qu'est-ce que c'est l'onction? È abilitazione soprannaturale Avoir l'habilitation surnaturelle. per fare quello Pour faire cela che que naturalmente naturellement, noi non sappiamo fare. nous ne savons pas faire. Abilitazione soprannaturale L'habilitation surnaturelle. per fare Pour quello faire ce che que naturalmente naturellement, noi non sappiamo on ne fare. saurait pas faire. Alleluia. Alléluia. Oggi, Signore, Aujourd'hui, Seigneur, abbiamo nous bisogno avons besoin di una fresca unzione d'une onction fraîche per fare quello che pour faire ce naturalmente que naturellement, noi non sappiamo nous fare. ne savons pas faire. Noi non sappiamo Nous ne fare, savons pas faire. ma Dio lo sa fare attraverso Dieu di sait le noi. faire au travers de nous. Dio lo sa fare Dieu attraverso sait di le faire au noi. travers de nous. E questi due Et uomini ces deux hommes hanno ricevuto questo ont spirito, reçu cet esprit, questo tipo di spirito. ce type d'esprit. Quanti di voi volete ricevere questo spirito? Combien d'entre questa vous veulent mattina? recevoir cet esprit ce matin? Questo spirito di Cet sapienza. esprit de sagesse, Sapienza. sagesse, Io posso capire qualsiasi cosa. connaissance. Je peux comprendre toutes choses. Io posso entrare dappertutto. Je peux entrer partout. Dio mi dà un'abilità per entrare ovunque. Dieu me forme pour entrer partout. Poco fa il pastore Rampello diceva Il y a delle quelque temps- difficoltà della Sicilia. Le pasteur parlait des difficultés de la Sicile. E quelle difficoltà sono alcune difficoltà, Et ce sont quelques-unes des difficultés. ma ce ne sono molte Mais altre. il y en a beaucoup d'autres. La La religiosità religiosité, che è molto forte nella nostra qui est nazione, très forte dans notre pays. gli attacchi, Les attaques, tutti quei conflitti tous les religiosi, conflits religieux, quella freddezza, le fait qu'on soit froid, quell'abbandono di Dio. l'abandon de Dieu. E Dio Et Dieu sta parlando a ciascuno di noi in questo tempo. parle à chacun d'entre nous dans ce temps. Io vi do Je vous donne abilità l'habilité per entrare dove altri pour non sono entrer là où entrati. les autres ne sont pas entrés. Per questo motivo oggi noi stiamo Et c'est dichiarando: pour ça qu'aujourd'hui on la déclare Chiesa entrerà dappertutto, l'Église va entrer in partout, ogni area sociale, dans toute ère in sociale, qualsiasi area, dans quelle que soit l'ère, negli ospedali, dans les hôpitaux, nei governi, dans le gouvernement, nella vita dans sociale, la vie sociale, nel mondo dans naturale, le monde naturel, nelle chiese, dans les églises. dentro la religiosità. Dans la La religiosité. Chiesa entrerà L'Église va e entrer. vincerà Et elle va nel gagner. nome di Gesù Dans le nom de Cristo. Jésus-Christ. Per quale motivo? Pour quel motif? Perché Dio in questo tempo Parce que Dieu, dans ce temps, sta scegliendo degli uomini, est occupé à prendre des hommes, uomini e donne, des hommes et des femmes, uomini e donne, hommes et femmes, per fare la differenza in questa pour faire la nazione différence dans ce pays e in Europa. et dans toute l'Europe. E Mosè disse: Et Moïse a dit, guardate, regardez, guardate, regardez, vedete, voyez, c'è qualcosa di strano, il y a quelque chose d'étrange, c'è qualcosa di diverso, il y a quelque chose de différent c'è là, qualcosa di diverso. il y a quelque chose de différent Dillo là. a voce alta, c'è qualcosa di Dis-le à diverso. voix haute, il y a quelque chose de différent. Alza la tua mano, dillo, c'è Lève ta qualcosa main, di dis-le, diverso. il y a quelque chose de différent. C'è qualcosa di Il y a quelque diverso. chose de différent. C'è qualcosa di Il y diverso. a quelque chose de C'è différent. qualcosa che non si è mai visto Il y a quelque prima. chose qu'on n'a jamais vu avant. Abbiamo bisogno di On a costruire. besoin de construire. Abbiamo bisogno di stendere i nostri teli. On a besoin d'étendre la tente. Abbiamo bisogno di lavorare On a l'oro besoin de travailler l'or, e lavorare l'argento, travailler l'argent, il le bronzo. bronze. Signore, come faremo? Seigneur, comment on va faire? Come faremo Seigneur, noi? comment on va faire E a nous? volte quando noi guardiamo il nostro Et mondo, parfois quand on regarde le monde, abbiamo tante belle cose nella nostra testa. on a beaucoup de choses très belles dans la Tutti tête. noi che siamo qua, Ah, pastori, nous tous qu'on est ici, abbiamo tante idee fantastiche. on a plein d'idées fantastiques. Oh Signore, vorrei fare questo. Oh Seigneur, je voudrais faire ça. Oh Signore, vorrei fare quest'altra Oh cosa. Seigneur, je voudrais faire autre Oh chose. Signore, mi piacerebbe avere Oh questo. Seigneur, j'aimerais bien avoir Oh ça. Signore, mi piacerebbe avere quell'altro. Oh Seigneur, j'aimerais bien avoir Ma ça. tu dici come faccio io? Et alors tu te dis, comment je Io fais non moi? sono abile. Moi je ne suis pas capable.
Come faccio a lavorare l'oro? Comment je vais travailler l'or? Io non l'ho mai Je fatto. ne l'ai jamais fait. Come faccio a lavorare Comment l'argento? je vais travailler l'argent? Io non l'ho mai Je ne fatto. l'ai jamais fait. Eppure tu mi hai chiamato. Mais toi, tu m'as appelé, Seigneur. Io sono qua davanti. Moi, je suis là devant toi. Ho davanti a me l'oro. Alors, j'ai l'or devant moi. Ho anche l'argento davanti J'ai a l'argent me. devant moi. Ho delle idee brillanti. La idée brillante. Io vorrei fare questo. Je vais faire ça. E vorrei fare anche quest'altra Et ça cosa. aussi. Ma come farò io, Je Signore? vais faire, Seigneur. E il Signore dice, ecco come farai. Et le Seigneur te dit, voilà comment tu vas faire. Ecco come farai. Lo Spirito mio verrà sopra di te. Il viendra sur toi. Un'abilitazione Il soprannaturale. va te former d'une manière Questa si surnaturelle. chiama Ça unzione. s'appelle l'onction. Quanti di voi volete una fresca unzione Combien questa d'entre vous mattina? veulent une fraîche onction aujourd'hui? Unzione. L'onction. Unzione. Unzione. Abilitazione soprannaturale. Capacité surnaturelle. Per fare quello che Pour faire ce naturalmente que naturellement, noi non sappiamo on ne fare. sait pas faire. Io non lo so lavorare l'oro. Moi, je ne sais pas travailler Io l'or. non lo so lavorare Je l'argento. ne sais pas travailler Io l'argent. non so fare le sculture. Je ne sais pas sculpter. Io non ne sono capace, Je ne Signore. suis pas capable, Io non Seigneur. sono Je capace. suis un Io incapable. potrei dire, Signore, scegli un Je altro. pourrais dire, Seigneur, prends Signore, quelqu'un manda un d'autre. altro. Seigneur, envoie un Io non autre. sono capace di fare Moi, je questo. ne suis pas capable de Ma il faire Signore cela. ti dice oggi a Le Seigneur te te, dit aujourd'hui à toi, io ti ho dato l'oro, moi je t'ai donné l'or, io ti ho dato je t'ai l'argento, donné l'argent, je io ti ho dato ogni cosa. t'ai donné toutes E choses. quante volte molti di noi Et combien de fois beaucoup d'entre nous, abbiamo detto io non sono capace, on a dit, Signore. je ne suis pas capable, Ma Seigneur. questa mattina Mais ce matin, Dio sta dicendo a ciascuno di Dieu noi, dit à chacun d'entre nous, io ti do un'abilitazione je soprannaturale. vais te donner la capacité qui est Come l'ho data a surnaturelle. questi due uomini, Comme je l'ai donné à ces deux hommes, sapienza. la connaissance, Tu comincerai a vedere tu vas commencer à voir come fare. comment tu vas faire. Io ti mostrerò Je vais ogni te cosa montrer toutes les e choses. poi ti darò Et je intelligenza. vais te donner l'intelligence. Io ti darò Je vais intelligenza. te donner Tu l'intelligence. sarai Tu intelligente. seras intelligent. Nessuno ti fermerà. Personne ne pourra Tu t'arrêter. sarai intelligente. Tu seras E intelligent. dopo io ti darò la Et conoscenza. après, je vais te donner Tu la connaissance. comincerai a vedere Et tu commenceras à nella tua voir mente dans ta pensée cose che non hai mai visto. des choses que tu n'as jamais Io ti vues. farò vedere una visione. Je vais te donner la vision. E io ti dirò come devi fare. Et je vais te dire comment tu vas Io ti faire. dirò come devi Je vais te costruire. dire comment construire. Io ti dirò ogni cosa Je te esattamente. dirai chaque chose exactement. Quanti di voi credete che Dio ci parlerà in questo tempo? Combien d'entre vous croient que Dieu Quanti va di voi parler credete comme che cela? Dio ci parlerà in Combien questo d'entre tempo? vous croient que Dieu va parler Io comme ti cela? farò vedere ogni Je vais cosa. voir toutes les choses. Vi darò conoscenza. Je vous donnerai la connaissance. E la cosa che vi serve più di ogni altra Et la cosa chose qui vous sert par-dessus tout è l'abilità. est cette capacité. È l'abilità. Être habile. L'abilità è l'unzione. Cette habilité, la capacité, c'est l'onction. Pentecoste 2013 Pentecôte 2013, parla al nostro cuore questa ça parle mattina. à notre cœur ce matin. E il Signore ci Et dice, le Seigneur nous dit, così come avvenne più di 2000 anni fa, comme il a dit il y a plus de 2000 ans, quando io dissi ai miei discepoli, quand moi j'ai dit à mes disciples, non vi muovete da ne Gerusalemme bougez pas de Jérusalem, senza prima sans avant ricevere recevoir la presenza dello Spirito La presenza Santo, del Saint-Esprit. la promessa. la promesse, Nessuno di voi que personne d'entre si vous muova, bouge, nessuno di voi que vada da personne nessuna de vous parte, aille ailleurs, ma dovete rimanere fermi un mais momento restez là pendant un temps ed et aspettare. attendez. Che cosa? Attendez quoi? Che cosa? Qua. L'abilitazione soprannaturale. L'onction surnaturelle. Aspettate l'abilitazione Attendez la soprannaturale. capacité surnaturelle. E gli apostoli e i discepoli, Et les 120, apôtres, les disciples, 120 les 120, erano radunati là ils étaient là ensemble nell'alto réunis. in attesa di cosa? Ils attendaient quelque chose. La Bibbia dice che loro erano là, pregavano e erano La Bible insieme. dit qu'ils étaient ensemble. Ils E in un momento, Et d'un seul temps, e in un en momento, un temps, qualcuno dica insieme a me, in un que momento, quelqu'un dit d'un seul coup, in un momento, d'un seul coup, l'abilitazione la soprannaturale capacité surnaturelle arrivò su quei pescatori, est arrivée sur ces pêcheurs, arrivò su quelle est persone arrivée sur ces personnes che non sapevano come qui ne fare, savaient pas comment che non faire, sapevano come conquistare il qui ne savaient mondo, pas comment conquérir che le non monde, sapevano come fare le cose nella qui ne savaient pas società. comment faire les choses Ma pour la gloria a société. Dio Gloire à Dieu per l'abilitazione pour la soprannaturale. capacité Pentecoste 2013, una nuova e fresca unzione dello Spirito Santo. fraîche onction du Saint-Esprit.
che venga sopra di qu'elle noi, vienne sur nous, che venga nelle nostre qu'elle vienne dans vite nos vies per fare pour quello faire cela. che naturalmente noi non sappiamo Ces choses fare. que naturellement on ne sait pas faire. E la parola di Dio ci mostra Et la parole questo, de Dieu nous montre ces che choses. questi due uomini Et ces deux hommes hanno cominciato a lavorare, ont commencé à a travailler. ideare, Ils ont eu des idées. hanno ideato disegni Ils ont artistici commencé à avoir des idées de dessin e hanno d'artistes. cominciato a lavorare l'oro Ils ont commencé à travailler e l'or, l'argento l'argent, e il bronzo le bronze. e hanno cominciato a Ils scolpire ont pietre commencé à faire des sculptures e ad incastonarle et à marquer. ed intagliare il legno Ils taillaient le bois aussi. ed eseguire Et alors ils ont suivi. ogni sorta di lavoro, Ils ont fait tous les travaux. ogni sorta di Toutes lavoro. sortes de travaux. Forse molti di noi abbiamo detto tante volte: Peut-être beaucoup d'entre vous, on a dit ah des fois, Signore, io questo non lo so ah fare, Seigneur, ça je ne sais pas le faire. questo è difficile per me. Ça c'est difficile pour Ma moi. questa è la parola di Dio per noi. Mais ça c'est la parole de Dieu pour nous. Ascoltami bene, fratello mio. Écoute bien, mon frère. Dio ti dà abilità Dieu te forme per fare qualsiasi cosa. pour faire toutes les choses. È una unzione senza C'est limite. une onction sans limite. È una fresca unzione C'est une onction che fraîche. toccherà le nostre Elle vite va toucher nos vies. e ci dà un'abilità Et elle nous soprannaturale donne la capacité qui est per fare surnaturelle quello che pour altri faire ce que les non autres sono stati capaci di n'ont farlo. pas été capables de faire. Perché? Pourquoi? Perché hanno seguito la tradizione, Parce qu'ils ont suivi la perché tradition. hanno seguito la religiosità, Ils ont suivi la perché religiosité. sono stati bloccati nei loro sistemi. Ils ont été bloqués dans un système. Ma noi ogni giorno Mais nous, chaque jour, abbiamo bisogno di andare davanti alla presenza di nous avons Dio besoin d'aller devant la présence de Dieu per dire: Signore, pour dire Seigneur, questo è il tempo c'est le temps per una abilitazione pour avoir soprannaturale cette capacité surnaturelle. e noi faremo Et nous ferons quello che altri non sono ce riusciti que a les autres fare. n'ont pas réussi à faire. Io lo credo questo con Moi je tutto il le mio crois. cuore. Avec tout La mon guerra cœur. è grande, La guerre est grande. ma la vittoria sarà ancora più La grande. victoire sera encore plus grande. Amen. Amen. Abilitazione soprannaturale. Capacité surnaturelle. Quello che io vorrei questa mattina Ce que moi je voudrais ce matin, è che ciascuno di voi c'est que chacun d'entre vous, in questo giorno ce jour, possa ricevere da Dio puisse recevoir de la part de Dieu un'abilitazione la soprannaturale. capacité surnaturelle. Non importa, Peu importe, entrerai in qualsiasi posto. tu vas entrer partout. Il Signore ti metterà in posti Le Seigneur va te mettre dans des endroits che tu neanche pensavi prima, que tu n'y as jamais ma il pensé. Signore ti metterà là Mais Dieu va te placer là. e il Signore metterà te lì Dieu te mettra toi là-bas. e tu sarai abilitato, Et tu seras tu Per auras la fare capacité, cose. tu seras formé pour faire des choses straordinarie che extraordinaires non hai mai fatto prima que tu d'ora. n'as jamais fait avant. Dio aprirà porte per Dieu va te, ouvrir des portes pour toi. Dio aprirà porte per Dieu te ouvrira des portes pour e gli toi. altri ti guarderanno Et les autres vont te voir. e verranno anche contro di te, Et même ils viendront contre toi. ma tu saprai Mais toi tu sauras che Dio sta aprendo porte per que te Dieu ouvre des portes pour e toi. andrai Et avanti tu vas aller en avant. e farai cose Et tu grandi, feras des grandes choses. Tu marcerai vas marcher. e vincerai, Tu vas gagner. prenderai Tu posizioni, prendras la position. comincerai a conquistare nuovi Tu vas commencer à territori. conquérir les territoires. Perché? Pourquoi? Perché lo Spirito del Parce que Signore l'Esprit du è Seigneur sopra di te, est sur toi. è sopra di Il est te, sur toi. è nella tua Il est vita. dans ta vie. Questa si chiama Cela abilitazione, s'appelle l'habilitation. ma il Signore non dà solo Et le abilitazione, Seigneur ne donne pas seulement perché l'habilitation, l'abilitazione è una parte di questa parce que cosa. cela est une partie. Noi abbiamo bisogno anche di una seconda cosa: Nous avons besoin aussi d'une deuxième chose. protezione, La protection. abilitazione Habilitation e protezione. et protection. Mentre Dio dà abilità, Alors quand Dieu te donne la capacité, Dio dà anche la il te protezione. donne aussi la La protection. guerra è forte, Parce que la guerre elle est très il forte. nemico non vuole perdere il territorio L'ennemi ne veut pas lâcher le e per territoire. questo motivo il Signore dà ad ognuno di noi Et on peut dire que le Seigneur, lui, il donne à chacun d'entre nous una speciale protezione. une protection spéciale. Amen. Quanti di voi volete una protezione Combien d'entre speciale vous veulent la questo protection giorno? spéciale ce jour? Protezione speciale. La protection qui est spéciale. Salmo 89 verso 20. Psaume 89, verset 20. Salmo 89 verso Psaume 20. 89, verset 20. Salmo 89 versetto 20. Protezione speciale. Protezione speciale. Salmo 89 verso 20. Alleluia. Psaume 89, verset 20. Alors tu parleras à tes fidèles dans une vision.
21 sur ma Bible. J'ai trouvé David, mon serviteur, et je lui ai conféré l'onction de mon huile sacrée. C'est lui que ma main soutiendra. Mon bras le rendra fort. L'ennemi ne le surprendra pas, l'homme injuste ne l'affligera pas. Je taillerai en pièces ses adversaires devant lui, et je frapperai ceux qui le détestent. Ma constance et ma fidélité seront avec lui, et sa corne s'élèvera en mon nom. Amen. Amen. Ho trovato Davide, J'ai trouvé David, mio servo, mon serviteur, e l'ho unto et je l'ai oint con l'olio mio santo. avec mon huile qui est sainte. Nella Bibbia abbiamo visto in Esodo 35 Nous avons vu dans Exode che Dio 35 ha trovato 2 uomini que Dieu a trouvé 2 hommes e li ha et il unti les a oints. di una protezione speciale, di Une un'unzione protection, une speciale onction spéciale per fare cose pour faire des choses che naturalmente loro non sapevano fare, que naturellement ils ne savaient pas faire. ma l'unzione di Dio era nella loro Mais vita l'onction de Dieu était dans leur vie, per fare delle faire cose. des choses. Ho trovato Davide, J'ai trouvé David, mio servo, mon serviteur, e l'ho unto et je l'ai oint. e la mia mano sarà sopra di Et lui. ma main sera sur lui. E la mia mano sarà sopra di Ma lui main sera sur lui. per proteggerlo e il nemico non lo sorprenderà. Et l'ennemi ne pourra pas le Quanti di voi surprendre. volete la protezione di Dio in Combien questo d'entre vous giorno? veulent la protection de Il Dieu en ce nemico non jour? lo sorprenderà. L'ennemi ne va pas vous surprendre. La mia gloria è su di lui, Ma gloire est sur lui. l'olio è sopra di lui L'huile est sur lui. e il nemico non lo sorprenderà. Et l'ennemi ne pourra pas le La mia mano surprendre. lo Ma sosterrà. main va le soutenir. Io sarò davanti a lui nella Je guerra serai devant lui dans le combat. e lui farà grandi cose per Et me. il fera des grandes choses pour Lui moi. farà grandi cose per Il fera des me. grandes choses pour moi. Oggi Dio sta parlando a te e a me Aujourd'hui, Dieu parle à toi et à e moi. lui ci sta dicendo c'è qualcuno qui dentro Et il dit, il y a quelqu'un ici che vuole fare grandi cose per qui me. veut faire des grandes choses. Ho pour moi. trovato Davide. J'ai trouvé David. Ho trovato Davide. J'ai trouvé David. Ho trovato significa che Dio cerca. Ça veut dire que Dieu, il cherche. Dio cerca sempre qualcuno. Dieu cherche toujours quelqu'un. Dio sempre cerca qualcuno. Dieu cherche toujours quelqu'un. Oggi Dio sta chiamando qualcuno. Aujourd'hui, Dieu appelle quelqu'un. Tu vieni da me. Toi, viens vers Io moi. ti abilito Moi, je vais t'habiliter, per te fare qualifier. qualcosa di Et on straordinario. fera des choses E extraordinaires. tu devi rispondere. Toi, tu dois répondre. Sì, Signore. Oui, Seigneur. Io sono Je qui. suis là. Sono pronto per fare Je suis prêt qualcosa. pour faire quelque chose. E se tu vieni da me, Et si toi, tu viens vers io ti moi, abilito per fare cose soprannaturali. je vais te qualifier pour faire la chose qui est surnaturelle. E una protezione Et speciale tu auras une protection spéciale. verrà nella tua vita. Elle viendra dans ta vie. Ho trovato Davide mio J'ai servo trouvé David, mon e serviteur. l'ho unto con E il io mio l'ho olio. avec mon huile. Alleluia. La mia mano sarà stabile sopra di Ma lui. main sera stable sur lui. Alza la tua mano e dici insieme a Et me: lève ta main et dis avec moi. Signore, la tua mano sarà sempre sopra di Seigneur, ta me. main sera toujours sur moi. Non importa la Peu guerra, importe la guerre, non importano le situazioni peu importe difficili, la situation difficile, ma la tua mano sarà sempre ta sopra main di sera me. toujours sur moi. Noi siamo qui in questo giorno, Ici, en ce jour, nella capitale dans d'Europa. la capitale de l'Europe, Abbiamo bisogno di prendere una posizione nous avons besoin de definitiva. prendre une position définitive. Vogliamo mettere sotto sopra l'Europa nel nome di Nous Gesù. retourner l'Europe au nom de Jésus. Abbiamo bisogno di un'abilitazione Nous avons besoin soprannaturale. d'une qualification Ma grande è surnaturelle. la guerra Il y a la e guerre. abbiamo bisogno di una protezione Nous avons besoin d'une speciale. protection spéciale. E Dio dice: Et Dieu te dit, io ti je abilito te forme e anche ti et je proteggo. te protège. La mia mano sarà stabile sopra di Ma main te. sera stable sur Ti toi. ungo col mio Je olio. t'oins avec mon Ti huile. ungo col mio Je vais olio. t'oindre avec mon E huile. la mia mano sarà stabile Ma sopra main di sera te. stable sur toi. E il nemico non ti sorprenderà. Et l'ennemi ne te surprendra Quando il pas. nemico entrerà per una Quand porta, l'ennemi va entrer par une porte, lui fuggirà per altre 7 porte. s'enfuir par cette porte. Il nemico non ci sorprenderà Il più. ne peut pas nous surprendre. Il nemico perderà. L'ennemi perdra. Dio ci darà delle grandi vittorie Dieu va nous donner des straordinarie. grandes victoires. Quando? Combien? Ora. Maintenant. Questo è il tempo. C'est le temps. Questo è il tempo. C'est le temps. È arrivato il Le momento moment est per arrivé. grandi vittorie, La grande victoire. per grandi Pour la conquiste grande conquête. degli ultimi tempi. Pour les derniers temps. Il tempo è Le arrivato. temps est arrivé. Siamo arrivati. Nous sommes arrivés. Abbiamo bisogno di un grande movimento dello Spirito Nous avons Santo. besoin d'un grand mouvement du E il Saint-Esprit. Signore sta chiamando ciascuno di noi in questo Et le giorno Seigneur nous appelle à chacun d'entre nous aujourd'hui. davanti all'esercito di Dio. Devant l'armée de Dieu. Siamo tutti là davanti al suo Nous sommes tous esercito là devant son e armée. Dio sta chiamando
chiamando ciascuno di Et noi. Dieu appelle chacun d'entre nous. Vieni, Viens, vieni, Viens. non ti arrendere, ne te rends pas, non ti ne fermare. t'arrête pas. Vieni, Viens. è arrivato il tempo. Le temps est arrivé. Io ti abilito. Moi, je vais te Io ti capaciter. farò fare delle cose Je vais te faire des choses che tu mai hai fatto prima que tu d'ora. n'as jamais fait avant. Tu farai cose straordinarie. Tu feras des choses Negli extraordinaires. ultimi 10 anni Dans les dernières 10 ho années, visto cose che Dio ha fatto con me, j'ai vu des choses que Dieu a fait che avec mai moi. pensavo di vedere Je prima. n'ai jamais pensé de les voir. Dio mi ha portato in posti molto in alto Dieu m'a porté dans des endroits élevés. e anche mi ha portato in posti dove c'è Il l'inferno. m'a aussi amené dans les endroits où il y a Ma nello l'enfer. stesso momento, Et au même moment, nella stessa dans situazione, cette même situation, Dio è stato fedele. Dieu a été fidèle. Dio ci porta in alto. Dio ci porta Dio più. ci fa vedere cose Il nous fait straordinarie. voir des choses E extraordinaires. oggi Aujourd'hui, il Signore ci le dice: Seigneur nous dit, preparati, prépare-toi, perché sta arrivando un tempo parce que un temps arrive per un'abilitazione pour soprannaturale l'habilitation e surnaturelle, una protezione la speciale. protection Dio spéciale. mette angeli speciali nella nostra Dieu met vita, des anges spéciaux dans notre vie, angeli particolari des anges che particuliers saranno davanti a noi, qui seront devant che nous, saranno dietro di noi, qui seront che ci derrière nous, accompagneranno ogni singolo giorno. nous accompagneront Dio tous les jours. mette una protezione speciale Dieu nella met une nostra protection vita, spéciale dans notre vie, nel nostro ministero, Notre ministère, nelle nostre chiese. dans nos églises. Dio mette qualcosa di straordinario in Dieu met questo quelque tempo. chose d'extraordinaire en ce temps. Perché? Pourquoi? Perché c'è una protezione speciale. Parce qu'il y a la protection Ho spéciale. trovato Davide mio J'ai servo trouvé David, mon e serviteur, l'ho unto et je l'ai oint con l'olio mio santo. avec mon huile La mia mano sainte. sarà stabile sopra di Ma main lui sera stable sur e il lui, nemico non lo sorprenderà. et l'ennemi ne le Io surprendra pas. schiaccerò i suoi Je nemici vais écraser son e ennemi, darò a Davide et je donnerai à la David più grande vittoria la plus grande des che lui victoires possa avere. qu'il puisse Alleluia. avoir. Questa Alléluia. mattina Ce matin, io sento nel mio cuore je sens dans mon che cœur Dio è pronto a dare una grande vittoria a que Dieu ciascuno est di prêt à donner noi. une grande victoire à chacun d'entre nous. Una grande vittoria Une grande victoire e un'abilitazione et une soprannaturale. capacité Per surnaturelle. questo motivo io vorrei pregare per voi da qui a Et pour poco, ce motif, je vais prier pour vous, per trasmettere pour transmettre quello che il Signore mi ha ce dato que le Seigneur m'a donné alcuni anni fa. il y a quelques années. Questa parola il Signore me l'ha data a me. Cette parole, le Seigneur me l'a donnée Io à ti moi. abilito Je t'habilite per fare cose pour faire des choses che altri non hanno mai fatto prima. que d'autres n'ont jamais fait Io avant. ti do un'abilitazione Je te soprannaturale donne l'habilitation e una surnaturelle protezione et speciale la protection che altri spéciale non hanno mai avuto. que d'autres n'ont jamais E eu. questa mattina Et ce matin, è un onore per me c'est un honneur pour moi. pregare per ciascuno di voi, Priez pour chacun per d'entre vous rilasciare et relaisser su ognuno di voi sur chacun d'entre vous un'abilitazione soprannaturale l'habilitation per surnaturelle fare quello pour faire cela, che altri non hanno faire fatto, ces choses que personne n'a per réussi à avere faire, una protezione speciale pour avoir la protection che altri non spéciale hanno mai que avuto. d'autres n'ont jamais eu. Entreremo Nous allons entrer ovunque, partout, nous prenderemo prendrons qualsiasi cosa. toutes les choses. Dio ci darà nelle mani Dieu nous donnera dans les mains oro, de l'or, argento, de l'argent, legno du bois. e noi lavoreremo Nous allons e travailler. saremo nous abili serons habiles, e riusciremo nous allons réussir a à costruire construire in questa cette generazione génération la gloria della seconda lors casa. de la deuxième maison, Il tabernacolo all'Iddio le vivente tabernacle du Dieu vivant sarà costruito in questo tempo. sera construit È en ce l'anno temps. 2013. En 2013, È l'anno della gloria. C'est l'année de la gloire. La gloria di Dio si La gloria di manifesterà. Dio. La gloria di Dio verrà sopra di noi. La gloria di Dio viendrà su In nous. questo en tempo. ce temps, Questa è la stagione. voilà la saison. È arrivato il Le tempo. temps est arrivé. Non ho più bisogno di aspettare ancora. Il ne faut pas attendre. Ah, è arrivato il tempo. Il temps est arrivé. Questo è il tempo. Ça, c'est le temps. È il tempo della gloria. Le temps de la Allora, gloire. alza la tua mano e dici Élève ta insieme a main me. et dis avec moi, Signore Gesù, Seigneur Jésus, in questo en momento ce moment, io ricevo je reçois la tua gloria nella mia la vita, gloire dans ma vie, come l'ha ricevuta Davide comme David l'a reçu. e l'hanno ricevuta quei due uomini di Et Mosè. aussi ces deux hommes qui étaient avec Moïse. Abilitazione L'habilitation e et la protezione. protection. In questo tempo En ce temps, abilita le mie mani qualifie mes mains per fare cose pour faire des choses che mai ho fatto que prima je d'ora. n'ai jamais fait avant. Abilita, Signore, le mie mani
qualifie mes mains, Seigneur, per lavorare pour travailler delle cose dans les choses che mai ho fatto prima. que je n'ai jamais fait auparavant. Padre Celeste, Père Céleste, nel nome di au Gesù, nom de Jésus, io desidero ora je désire maintenant entrare entrer in questo tempo di gloria dans ce temps de gloire che tu hai preparato per me. que tu as préparé pour moi. Questo è il tempo, Voilà, c'est le temps. è un tempo C'est speciale. un temps spécial. Io ricevo ora Je reçois maintenant la abilitazione qualification per fare cose pour faire des choses che naturalmente non si possono que fare. naturellement on ne sait pas faire. E io ricevo una Et protezione je reçois aussi la protection per andare, pour aller per conquistare, conquérir, per distruggere le opere del diavolo, détruire l'œuvre du per diable, abbattere ogni gigante, pour abattre les géants, per rovesciare le sentenze maligne, pour retourner les mauvaises sentences, per andare contro pour l'occultismo, aller contre l'occultisme, la magia la nera, magie noire, le opere di voodoo, les œuvres de vaudou, la la stregoneria, sorcellerie, la la religiosità. religiosité. Nel nome di Gesù Au nom de Gesù. io ricevo una protezione speciale. Onction spéciale. Ungimi come Davide Vois-moi comme David e trova me, Signore, in questo giorno. et trouve-moi ce jour. Io sono qui, Signore. Je suis ici, Seigneur. Trova me, Signore. Trouve-moi aujourd'hui. In questo giorno Aujourd'hui, io desidero je ricevere désire recevoir un'abilitazione la soprannaturale. capacité surnaturelle. Quello che altri non hanno Ce fatto, que d'autres n'ont jamais su io faire. lo farò. Moi, je le ferai. Dove altri non sono Ce riusciti, que les autres, là où les autres ont échoué, io riuscirò. je vais réussir. Io farò. Je ferai. Io Je costruirò. construirai. Io sarò parte Je ferai partie del nuovo tabernacolo di du Dio nouveau tabernacle de Dieu. che si costruisce in questa generazione. Construit dans cette génération. Io dichiaro Je déclare che oggi aujourd'hui inizia commence la mia la costruzione. construction. Oggi Aujourd'hui inizia commence la gloria della seconda la casa. gloire de la deuxième maison. Oggi Aujourd'hui inizia il commence le tempo temps di un grande movimento di d'un Dio grand mouvement de Dieu nella mia dans vita, ma vie, nella mia dans chiesa. mon église. Io sarò determinante, Je Signore. serai déterminant, Io Seigneur. vorrò sentire solo la tua Je voce voudrais seulement e entendre ta camminare voix dietro i tuoi et statuti marcher derrière tes e statuts, fare quello che tu mi dirai. faire ce que tu me diras. Signore, Seigneur, io non voglio sentire più gli je altri, ne veux plus entendre les autres, io voglio sentire la tua mais je voce. veux entendre ta voix. Parlami, Signore, Parle-moi, per Seigneur, fare cose pour faire des choses grandi, très grandes, meravigliose, merveilleuses, che non si sono mai viste prima qu'on d'ora. n'a jamais vues avant. Io voglio essere parte Je veux faire partie di quegli de uomini ces hommes che tu stai mettendo sulla terra que tu places sur la terre per costruire pour construire questo grande ce tabernacolo grand tabernacle alla gloria del tuo nome. à la gloire de ton nom. Io sono qui, Signore. Je suis là, Seigneur. Ungimi questa mattina. Moi ce matin. Versa il tuo spirito sopra di me. Verse ton esprit sur moi. Che questa mattina Que ce matin sia una mattina diversa per soit un me. matin différent pour moi. Una mattina forte, Un matin très fort, piena dello Spirito rempli du Santo, Saint-Esprit. per ricevere Pour un'abilitazione recevoir cette capacité. e una Et la protezione protection aussi. come mai prima d'ora. Comme jamais avant. Io la ricevo proprio ora, Je la Signore. reçois maintenant. Io la Seigneur. ricevo proprio ora. Je la reçois maintenant. Io lavorerò Je travaillerai con le mie mani avec mes mains ogni giorno tous les jours. e ogni giorno Et tous les jours. io vedrò la tua gloria. Je verrai ta gloire. Io vedrò Je verrai. che nelle mie mani Dans mes mains. c'è un'abilitazione La capacité che mai io conoscevo prima. que je n'ai jamais connue avant. E io dico a me stesso, Et je dis à moi-même, io non sono je capace, ne suis pas ma capable. mentre io lavoro, Pendant que moi je io travaille, vedo je vois l'azione dello Spirito Santo l'action du e Saint-Esprit. comincio a Je costruire. commence à construire. Viene dentro di me Viens en moi una determinazione, une détermination. se ne va via la timidezza, Et que la timidité parte. se ne va via la paura, Que la peur se ne va parte. via la paura degli Que uomini, la peur parte des se ne hommes. va via ogni spirito di Que timidezza chaque esprit de timidité parte. e viene una Et que determinazione, cette détermination una vienne. forte presenza di Une Dio, forte présence de Dieu. una azione di Une governo. action de gouvernement. Io comincerò a Je vais governare, commencer à gouverner. io comincerò a determinare il Je cambiamento, vais commencer à déterminer mon io changement. farò qualcosa nella mia Je città, ferai quelque chose dans ma vie. io sarò parte
parte je ferai partie del cambiamento du changement della mia terra, de ma terre, della mia città. de ma ville. Io sarò parte del Je governo. ferai partie de ce gouvernement. Io farò le mie Je dichiarazioni ferai mes déclarations. e gli uomini si Et sottometteranno, les hommes vont se soumettre. perché viene un'abilitazione Parce que la soprannaturale capacité surnaturelle arrive come mai prima d'ora. comme jamais avant. Io rifiuto di essere timido, Je refuse d'être timide. io rifiuto di avere paura. Je refuse d'avoir peur. Con Dio non ho paura. Avec Dieu, je n'ai pas peur. Dio è dalla mia Dieu parte, est de ma part. Dio Avec è moi. con me, Dieu est avec moi. è la mia forza C'est ma force. e Dio sarà Dieu determinante va être le déterminant. nella mia vita. Il sera dans ma vie. Viene una protezione speciale. Protection spéciale vient. Signore, viene una protezione Seigneur, que speciale. la protection spéciale vienne. Nella mia vita come venne in Dans Davide. ma vie comme dans celle de David. Ho trovato Davide mio servo J'ai trouvé David, mon e serviteur. l'ho unto con l'olio mio santo. Je l'ai loin avec mon huile qui est sainte. Questa mattina Ce matin, viene l'olio, que l'huile vienne. viene l'olio sopra di me. Vienne sur moi. Una protezione speciale Protection e spéciale. un'abilitazione Une soprannaturale. habilitation E surnaturelle. io andrò Et j'irai. e distruggerò i miei Et nemici. je détruirai mes E il ennemis. Signore mi darà grandi vittorie. Le Seigneur va me donner des grandes victoires. Quando? Combien? Ora. Maintenant. Ora. Dio Dieu mi darà grandi vittorie. donnera des grandes victoires. Quando? Quand? Ora. Maintenant. Ora. Maintenant. Inizia Maintenant ça commence. la mia strada. Mon chemin commence. Inizia Il commence. il mio futuro. Mon futur. Inizia Il commence. la mia La vittoria. victoire. Nel nome di Gesù. Di Gesù. Ci alziamo tutti in piedi per Tutti favore. sollevi. La basciacca la bassurias e le bassurias. Viva la bassurias. Ogni persona alza la sua mano verso il Que cielo chaque personne élève sa main vers le ciel. e ogni persona comincia a lodare Dio, Que chaque personne commence à louer Dieu. parlare in altre Parler lingue en d'autres langues. e su questa parola prega. Et prie sur cette parole. Signore, Seigneur, io voglio essere parte je veux faire partie degli uomini di Mosè. des hommes comme Moïse. Io voglio essere Je parte veux faire partie come Davide. comme David. Io voglio ricevere. Je veux recevoir. Io questa mattina non esco di qua Ce matin, je ne sortirai pas d'ici senza prima ricevere sans avant avoir reçu l'abilitazione la soprannaturale capacité e surnaturelle una protezione et la speciale protection qui est spéciale per fare pour quello faire cela, quello che altri non sono ce riusciti a que d'autres fare. n'ont jamais réussi à faire. Signore, molti sono tornati indietro. Seigneur, il y en a beaucoup qui sont partis en arrière. Signore, ci sono molti che ci hanno lasciato. Beaucoup nous ont laissés, abandonnés. Ci sono molti che hanno seguito lo spirito di questo mondo. Beaucoup ont suivi l'esprit de ce monde. Ci sono molti che hanno seguito lo spirito della religiosità. Beaucoup ont suivi l'esprit de la religiosité. Ma noi siamo qui oggi Et nous sommes ici aujourd'hui per dire una cosa a te con tutto il nostro pour te cuore. dire une chose avec tout notre cœur. Signore, sono qua. Seigneur, je suis là. Io sono qui. Je suis ici. Voglio che tu mi trovi questa mattina. Trouve-moi ce matin. Trovami questa mattina. Trouve-moi ce matin. Come hai trovato Comme tu Davide. as trouvé David. Io sono qua. Je suis là. Io sono qui. Je suis là. Trovami, Signore. Trouve-moi, Seigneur. Trovami. Trouve-moi, Seigneur. Perché il tuo occhio è su tutta la Parce que terra. ton œil parcourt toute la terre. Tu stai cercando un uomo e una Et donna tu cherches un homme et une femme per fare la differenza. pour faire la différence. Io sono qua, Signore. Je suis là, Seigneur. Trovami in questo Trouve-moi ce giorno. matin. Come hai trovato Comme Davide. tu as trouvé David. E ungimi con l'olio tuo santo. Et oins-moi de ton huile sainte. Io credo Je crois che la tua mano mi sosterrà, que ta main va me soutenir. che tu sarai a fianco a me, Tu seras à côté de moi. sarai sempre vicino a Tu me. seras toujours à côté de moi. I nemici Mes ennemis saranno tutti sconfitti seront tous vaincus nel nome di Gesù au Cristo, nom de Jésus-Christ. attraverso un'abilitazione Au soprannaturale. travers de la capacité surnaturelle. Un'abilitazione soprannaturale viene ora nella mia vita, Elle vient maintenant dans ma vie. proprio ora, Maintenant. nel nome di Au nom Gesù. de Jésus. Alza la tua mano, Élève ta main. comincia a parlare a Dio in questo momento. Commence à parler à Dieu maintenant. Parla a voce alta. Parle à voix haute. Dici, Signore Gesù, Dis-lui, Seigneur Jésus, abilitami, qualifie-moi, abilitami, habilite-moi in modo soprannaturale. d'une façon surnaturelle. Alza la tua mano Élève ta main e grida con tutta la tua voce. et crie avec toute ta voix. Abilitami, Signore. Qualifie-moi, Seigneur. Abilitami, Signore, Habilite-moi, per Seigneur, fare quello pour faire cela. che altri non sono riusciti a Des choses fare. que d'autres n'ont pas su faire. Io voglio essere Je veux determinante être quelqu'un de déterminant nella mia città. dans ma ville. Voglio essere Je veux determinante. être déterminant. Voglio essere parte del Je veux governo. faire partie du gouvernement. Voglio essere parte delle Je decisioni. veux faire partie des
décision. Io voglio essere Je parte veux faire partie e determinante et être déterminant del cambiamento dans ce changement che tu stai portando nella nostra que terra. toi tu apportes dans notre terre. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Alleluia. Urra bassacoro bossida la bascianda la bassida la bassanis. Creda la basciris. Alleluia. Molti di noi nel ministero Beaucoup d'entre nous dans le ministère, a volte siamo scoraggiati ed afflitti nous sommes affligés, découragés, perché è la guerra. parce qu'il y a la guerre. Ma il Signore dice oggi: Et aujourd'hui le Seigneur dit, io do a te je te donne una protezione speciale, une protection spéciale, una protezione speciale. une protection spéciale. E tu devi andare avanti così, Et tu dois aller en avant comme cela. non essere come gli altri. Ne sois pas comme les autres. Sii diverso, Sois différent. devi essere Tu diverso, dois être différent. perché io ti do Parce que un'abilitazione moi je te donne la capacité per fare quello che gli altri non sono riusciti a de fare. pouvoir faire ce que les autres n'ont pas réussi à faire. E comincia ora Et ça commence maintenant. nella tua città, Dans ta ville, nella tua dans nazione. ton pays. Comincia Ça ora commence maintenant. per fare quello Pour faire cela, che altri non sono riusciti a que d'autres fare n'ont jamais réussi à faire. nella nostra Et generazione. c'est pour notre génération. Per questo noi diciamo oggi: C'est pour cela qu'aujourd'hui on dit la nostra que generazione notre génération vedrà la gloria di Dio, verra la gloire de Dieu. vedrà la gloria di Elle Dio. verra la gloire de Dieu. Alleluia. Alléluia. Alabashurias. Vorrei chiedere a tutti voi pastori che siete qua Je vais demander à chaque pasteur qui est présent ici di uscire dal proprio posto e venire qua davanti a de questo sortir de ta altare. place et de venir ici devant l'autel. Io voglio fare una preghiera per ciascuno di voi, Je vais prier pour chacun d'entre vous, perché il Signore oggi vi dia un'abilitazione afin que soprannaturale, Dieu vous donne cette capacité surnaturelle, come la diede a Davide comme il l'a donné à David e a quei due et uomini. à ces deux hommes. E Dio dà la stessa unzione, Dieu va donner la même onction, la stessa unzione la même onction, per fare quello che naturalmente pour faire ce que naturellement noi non sappiamo fare, on ne sait pas faire. ma Dio lo farà Mais Dieu le fera. in questo tempo, Pour ce temps, in questo momento, en ce moment, un'abilitazione une soprannaturale. capacité surnaturelle. Alleluia. Amen. Alleluia. Voglio che alzate le vostre mani per favore tutti Levez quanti. vos mains, s'il vous plaît. Chacun Alzate d'entre le vous. vostre mani. Levez vos mains. Alleluia. Ogni persona che si trova qui, per favore, tenga gli occhi chiusi e le mani alzate Que verso il chaque cielo. personne qui se trouve ici devant tienne ses mains élevées, ses yeux fermés, s'il vous plaît. Anche le persone che sono a posto, al proprio posto, tengono le mani alzate e gli Même occhi les chiusi. personnes qui sont debout, restez avec vos mains élevées. Tredici anni fa Il y a 13 ans, il Signore mi ha chiamato nella mia stanza. le Seigneur m'a appelé dans ma chambre. Io ero già nel ministero, J'étais dans le ministère. ma il Signore mi ha chiamato in un appuntamento speciale. Le Seigneur m'a appelé en me donnant un rendez-vous spécial. Mi trovavo nella stanza J'étais dans ma chambre e ho sentito molto forte la presenza di et Gesù. j'ai senti très fort la présence de Jésus. In quel tempo alcuni di noi stavamo pregando Et en ce moment-là, quelques-uns d'entre nous ont prié e pregavamo così: Signore, noi vogliamo vedere di più della tua gloria, et ont prié en disant Seigneur, on veut voir plus de ta gloire. vogliamo di più della tua gloria. On veut plus de ta gloire. E il Signore mi ha portato nella mia stanza Et le Seigneur m'a amené là dans ma chambre. e quella stanza era piena della presenza di Dio, non Et lo dimenticherò mai. cette chambre a été remplie de la présence de Dieu. La gloria di Dio era nella La stanza. gloire de Dieu était dans la chambre. E il Signore mi ha cominciato a parlare Et le Seigneur a commencé à me parler. e mi ha detto: Eliseo, Et il m'a dit Élisée, tu vuoi vedere la mia gloria? tu veux voir ma gloire? Veramente tu vuoi di più della mia gloria? Vraiment, t'en veux plus de ma gloire? Allora sappi Alors tu dois savoir che ci sono delle cose che tu dovrai lasciare, qu'il y a des choses que tu devras laisser. ci sono dei modi che tu dovrai lasciare. Des choses que tu devras laisser. E quando tu dirai sì a questo, Et quand tu diras oui à ça, ci saranno anche delle persone che ti lasceranno. il y a aussi des personnes qui vont t'abandonner. Tu vuoi veramente vedere la mia gloria? Vraiment, tu veux voir ma gloire? Io sono uscito dalla stanza Et quand je suis sorti de ma chambre,
E sono andato da mia moglie Je suis parti voir ma e ho femme detto: Lina, et j'ai dit, Lina, nella stanza c'è la presenza di Dio dans la chambre, il y a la présence de Dieu. e il Signore mi sta dicendo questo, Et le Seigneur me dit cela. e il Signore mi sta dicendo che noi avremo sì la gloria, Le Seigneur me dit que oui, on aura la gloire, però ci saranno anche momenti mais il difficili, y aura aussi des moments difficiles. ci saranno persone Il y aura des personnes che si rivolteranno qui vont contro, se révolter contre nous. la religiosità si rivolterà La contro. religiosité va se mettre contre. Che cosa devo dire a Gesù? Mais qu'est-ce que je dois dire à Jésus? Devo dire sì Je dois dire oui oppure devo dire no? ou je dois dire non? Lina mi ha guardato negli occhi e mi ha detto: Lina m'a regardé dans les yeux, elle m'a dit, tu sai che cosa devi dire. tu sais ce que tu dois dire. E sono ritornato nella stanza, Et quand je suis reparti dans la chambre, la presenza di Dio era ancora là. la présence de Dieu était encore là. Era come se Gesù aspettava una risposta chiara. C'était comme si que Jésus attendait une réponse claire. Quando sono entrato lì dentro, Et quand je suis entré dedans, con il mio cuore rotto, j'avais le cœur brisé. ho detto: Gesù, J'ai dit, Jésus, tu lo sai qual è la ragione della mia vita, tu sais quelle est la raison de ma vie. tu lo sai qual è. Tu sais quelle est-elle. E io dico: sì, Et Signore, moi, j'ai dit, oui, Seigneur, io voglio vedere je veux voir la tua gloria. ta gloire. Abilitami Habilite-moi per fare quello che naturalmente pour faire ces choses dont naturellement non si può fare. il est impossible de les faire. E la voce continua a parlare e mi dice: tu perderai, Et la voix a continué à me parler, elle m'a dit, ci tu vas sarà una perdre, guerra, il y aura la guerre. tu sei pronto per questo? Tu es brisé pour cela? Ho detto: Signore, io mi fido di te, Seigneur, je te fais confiance. io credo Moi, je crois. e io dico sì Et moi, je dis oui alla tua à gloria. ta gloire. La gloria è venuta, La gloire est venue. ma la guerra pure è venuta. La guerre aussi est venue. Ma più c'è la guerra, Mais plus il y a la guerre, più grandi saranno le vittorie. plus grande la victoire elle sera. E abbiamo una protezione speciale di Dio Nous avons une protection spéciale de la part de ed Dieu. andiamo in posti Et on va dans des endroits dove altri non sono mai entrati. là où personne n'a jamais su aller. Nella mia chiesa Dans mon église, Dio mi ha dato il privilegio Dieu m'a donné le privilège di ricevere uomini del de governo recevoir des hommes du gouvernement italiano. italien. Ho pregato per loro. J'ai prié pour eux. Il Signore mi ha fatto entrare in posti Le Seigneur m'a fait entrer dans des endroits dove altri non sono mai là entrati. où d'autres n'ont jamais su E entrer. il Signore ci ha parlato molto a proposito di questo. Et le Seigneur nous a beaucoup parlé à ce sujet. Lui ci ha parlato di crescita, Il nous a parlé de croissance, di de moltiplicazione, multiplication, di prosperità, de prospérité, di fare quello de faire cela, che altri non hanno fatto. ce que les autres n'ont jamais su faire. E questa unzione è venuta nella mia Et vita. cette onction est venue dans ma vie. E questa mattina Et ce matin, c'è un desiderio molto forte nel mio il cuore y a un désir très fort dans mon di cœur comunicare questo a ciascuno di voi. de communiquer cela à chacun d'entre vous. Perché voi, cari servitori di Parce que Dio, vous, chers serviteurs de Dieu, io sono pastore come voi, moi je suis pasteur comme vous, io lo so la guerra, je connais la guerre, io conosco i momenti je difficili, connais les moments difficiles, le difficoltà la difficulté di ogni natura, de toute nature, gli attacchi, l'attaque, le persone. les personnes. A volte noi pensiamo di smettere, Des fois on pense d'arrêter, di fermarci, on pense de s'arrêter. ma Dio dice oggi: Mais Dieu dit aujourd'hui, mangia e bevi, mange et bois. perché la strada è ancora lunga Parce davanti que a le te. chemin est encore long. La strada è ancora lunga Le davanti a te. chemin est encore long. E io ti abilito Et je te qualifie per fare cose pour faire des choses che gli altri non hanno fatto mai prima d'ora. que d'autres n'ont jamais fait avant. Nella tua città, Dans ta ville, nella tua chiesa, dans ton église, nel posto dove io ti ho messo, là où je t'ai placé, tu farai cose tu feras des choses che altri non sono riusciti a que d'autres fare. n'ont jamais réussi à faire. E gli altri verranno Et les autres viendront. e parleranno contro Ils parleront contre e toi. diranno che pastore Ils strano, diront t'es un pasteur étrange. che cosa Il y strana, a des choses étranges. che persona Une strana, personne è da étrange. tenere lontano. Il faut s'éloigner de toi. E più diranno questo, Et plus ils diront cela, più le persone arrivano. et plus les personnes viendront. Perché alle persone piace vedere qualcuno strano. Parce que les personnes aiment voir des personnes étranges. Amen. Amen. Piace vedere qualcuno On strano, aime de voir quelque chose d'étrange. qualcuno diverso. Quelqu'un qui est différent. E le persone grideranno fuori: Et ces personnes vont crier dehors. finalmente Finalement, c'è qualcuno il y a diverso. quelqu'un qui est différent. Finalmente Finalement, c'è qualcuno che sta facendo la il y a differenza. quelqu'un qui fait la différence. Alleluia. Alleluia. E questo è il Et tempo. c'est le temps. Questo è il tempo. C'est le temps. E
ora è il tempo maintenant di fare la de differenza faire la différence. nel nome di Gesù. nome di Amen. Gesù. Alzate le mani Amen. per favore, tutti voi che siete qui davanti. Levez les mains, tous ceux qui sont ici Voglio devant. che cominciate a pregare tutti in altre lingue, tutti Commencez à quanti. prier tous en langue. Tutti quanti, pregate in altre lingue. Priez en langue Ora tous. cassata la basciuriata, ognuno di noi. Chacun d'entre vous. Chacun d'entre nous. Priez en d'autres langues. Priez dans le Saint-Esprit. Nous ferons des choses que d'autres n'ont pas réussi à faire. Une fraîche onction pour faire des choses que naturellement on ne sait pas faire. Mais le Seigneur qualifie nos mains pour travailler. Parlez dans d'autres langues. Parle en langue, parle en langue. Parlez en d'autres langues, continuez. Continuez. Reçois. Je vois comme que le Seigneur est occupé à vous habiller en ce jour. Avec un manteau spécial. Quand j'ai prié pour vous, il y a peu de temps, j'ai vu que ce manteau est descendu dans votre vie. C'est un manteau nouveau pour faire des choses que d'autres n'ont jamais réussi à faire. Le Seigneur vous dit, fortifiez-vous aujourd'hui. Fortifiez-vous. Fortifiez-vous dans ma présence. Parce que vous ferez des choses que d'autres n'ont jamais réussi à faire. Vous allez entrer dans des endroits où d'autres n'ont jamais pu entrer. Et cette onction viendra sur vous. Elle est déjà sur vous. Maintenant, habilite, Seigneur, d'une façon surnaturelle. Au nom de Jésus. Habilitation surnaturelle. Sur toi. Sur toi. Habilitation surnaturelle. Habilitation surnaturelle. Je vous laisse une habilitation surnaturelle. Habilitation surnaturelle.
Élevez vos mains un moment. Tous. Que chaque personne qui est ici élève sa main vers le ciel. Alléluia. Des choses, Seigneur, que d'autres ne savent pas faire. Une capacité surnaturelle. Jésus, alléluia. Lève tes mains, adore le Seigneur encore un moment. Lève tes mains, adore le Seigneur encore un moment, alléluia. Reba baba sharabako. Et lève tes mains, adore le Seigneur, alléluia. Reba kobo shebe. Iba kaba sebe kobo. Reba kobo kobo. Plusieurs d'entre vous. Maintenant reçoivent, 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 reçoivent. Recevez, recevez, recevez. Reçois. Le feu de Dieu est ici, alléluia. Il fuoco di Dio è qui. Pour t'habiliter, alléluia. Per darti la capacità. Pour te donner la sagesse. Per darti la sapienza. Pour te donner l'intelligence. Per darti l'intelligenza. L'onzione. Pour faire des choses. Per fare cose. Que tu n'as jamais fait dans ta vie. Che non hai mai fatto nella tua vita. Adesso. Maintenant. Adesso. Maintenant. Adesso. Maintenant. Adesso. Merci Saint-Esprit. Grazie Spirito Santo. Oh, il y a telle présence de Dieu. C'è una tale presenza di Dio. Une telle présence du Saint-Esprit. Je vais appeler 2, 3 ou 4 leaders. Io chiamerò 3-4 leader Venez ici devant. di venire qui davanti. Venez, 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 vite, vite. Venite, ceux qui veulent recevoir presto, l'onction, presto. vite, vite, ceux qui veulent recevoir l'onction, vite. Quelli che vogliono ricevere Vite, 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 l'unzione, vite, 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 venite. vite. Là-bas, je sens sa présence. Sento la sua presenza. Vamos. Je sens sa présence, je vous dis. Sento la sua presenza. Je sens sa présence. Sento la sua Vous allez presenza. recevoir maintenant. Ricevila Vous allez adesso. recevoir maintenant. Ricevila Vous adesso. allez recevoir maintenant. Levante sus mano. Alza le tue mani. Oh, fire, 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 Fuoco, fire, fuoco, fire. fuoco, C'est ça, fuoco. c'est ça, c'est ça, c'est ça. Si. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Fuoco. C'est ça, reçois, reçois. Ricevi, Fuego. ricevi. Fuego. Fuoco. Ne laissez pas le papa là. Joseph, après tu t'occupes de ça. Fuego, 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 Fuoco. fuego. C'est ça, recevez. Ricevete, Recevez, ricevete. recevez. Ricevete. Recevez, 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 recevez. Ricevi, Recevez, ricevi. recevez, recevez, Ricevi. recevez, recevez, recevez. Ricevete. Maria Femero, Kobo, Shaka. Saint-Esprit maintenant, Spirito de ta Santo, présence, adesso. de ta présence, Tua presenza. de ta présence, La tua de ta presenza. présence, de La ta tua présence. presenza.
de ta présence, la tua de presenza, ta présence. la tua presenza. Lève tes mains, adore le Seigneur. Alza la mano, adora il Signore. Lève tes mains, adore le Alza la Seigneur. mano, adora. S'il y a encore un leader ici qui veut, c'est c'è ancora maintenant. un leader, vieni qui davanti. C'est maintenant au nom de Adesso, Jésus. dice nel nome di Gesù. Il y a l'onction pour faire C'è des choses l'unzione que tu n'as jamais fait dans ta vie. per fare cose che non hai mai fatto nella tua vita. Alors reçois. Ricevi. Ne te sens pas assez intelligent Non ti sentire troppo intelligente et trop sage e troppo sapiente à tes yeux. ai tuoi occhi. Mais sache une chose, Ma sappi una tu cosa, dois être soumis devi essere sottomesso à l'autorité de Christ. all'autorità di Cristo. Et c'est lui E lui qui te donnera l'onction pour che le ti darà devoir. l'unzione. Alors, si c'est ton cas, Sia il tuo caso, tu peux encore venir puoi maintenant ancora venire qui davanti. afin de recevoir, Così riceverai. afin de recevoir, Così riceverai. afin de recevoir. Così riceverai. Maintenant, Adesso. maintenant, Adesso. maintenant, Adesso. Jésus, sa présence, Sua presenza. sa présence, La sua presenza. sa présence, Presenza. sa Sua présence, presenza. sa présence, Sua presenza. sa présence est ici, alléluia. È qui. Sa présence. Sua presenza. Oh, merci Seigneur. Grazie Signore. Lève tes mains Alza la tua mano et dis merci Jésus. e ringrazia Gesù. Merci Jésus. Grazie Gesù. C'est toi qui as commandé Sei tu che hai comandato de nous donner le Saint-Esprit. e hai detto di darci lo Spirito Santo. C'est toi, Sei tu, Seigneur Jésus. Signor Gesù. Tu as dit, je vous laisserai pas orphelin ni veuve, Hai detto non vi lascerò orfani, mais je vous donnerai ma vi darò le Consolateur. il Consolatore. Merci. Grazie À Signore. toi la gloire, mon A te la roi. gloria. À toi la gloire, mon maître. A te la gloria. Merci Jésus. Grazie Gesù. Merci Saint-Esprit pour ta présence. Grazie Spirito Santo per la tua presenza. Merci Saint-Esprit. Grazie Spirito Santo. Amen. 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 Vous pouvez vous asseoir un moment. Potete accomodare?